Ассаламу алайкум, вежарий, йижарий. УьссалгӀа апрелехь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀаьта цхьацца бахьанашца вай цхьа йиша ю Тбилисехь йисина. ХӀокху ша гражданка Казахстана ю и, кхуза Россия цкъа вид на жительство хиллера цуьнан, юха и дӀаяьлла, тӀаккха цига Казахстане яха новкъа яьллачу хенахь, юха цига чу ца яха елла, кеманна тӀехь маситтанхьа рейсаш хийца а хийцина, юха муха Тбилисе кхаьчча, цигара я цига дӀаяха гӀерташ, я Россия яха гӀерташ, иштта йолуш ю и, но цхьацца хӀума ца нисло-кх цунна лела, цхьадолу гӀуллакхаш юкъахь лела ца хуучух тера ду-кх цунна. ТӀаккха цунна накъосталла дан цигахь цхьаъ везар-кх вай, нагахь санна делахь. Цига кхин ахчанца иштта вуьйш хӀума дац цунна, цигахь консульство, казахстанский консульство, российский консульство, уьш связи дойла, чтоб цо билет эцале мича гӀуллакх хир дуй, дац, я аша цхьа хӀума выяснить деш цига на месте цхьаммо накъосталла дича. Цхьа жимма тӀаккха холчохь ю и, тӀаккха цуьнан дог эцча доккха гӀуллакх дийр дара-кх. Нагахь санна шайн цигахь иштта вовшах стаг велахь, или по телефону, Мегафон ю, 8 928 002 56 56, Апти ву шуна оцу тӀехь. ТӀаккха я соьга, хӀокху Даймохк онлайн аьлла, Инстаграм чохь а ю цхьа страница ас йиллина, цигахь директ язъян а мегар ду шуна, цигахь хьожур ву. Иштта связи довлийша шайн цигахь, иштта накъосталла дан аьтту белахь. Дала аьтту бойла шун.